Diretór Diresaun Rejionál Infraestrutura iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, Remígio Nuno Sila informa, projetu reabilitasaun estrada ho kategoria emerjénsia kilómetru 1, metru 850 iha aldeia Saben, suku Bobometo, sub-rejiaun Oesilo, nia progresu fíziku atinje ona pursentu 12,45 no clearing grubbing konklui ona pursentu 100. Estrada ne'e tanba implementa tanba ho razaun primeiru, kondisaun estrada la favoravel ba ita-nia komunidade sira. Estrada ne'e difikulta ita-nia movimentu komunidade sira, transportasaun husi vila ba iha sira-nia knua. Entaun, autoridade liuhusi Diresaun Rejionál Infraestrutura halo intervensaun imediata para atu rezolve preokupasaun, nesesidades komunidade sira-nian. Ho ida-ne'e maka, de progresu servisu atinje ona 12% e tal, 45%. I tanba ne'e maka servisu sira-ne'e mai husi item servisu clearing, grubbing, eskavasaun, depois ita mós iha aterru, ita mós iha planu para futuru, ita mós tenke iha planu protesaun, kanalizasaun bee dalan, depois iha mós ponte ki'ik para atu bele hasai bee husi komunidade sira, atu nune'e labele hamosu inundasaun iha estrada rasik no mós komunidade sira-nia hela fatin. Kona-ba 12% ne'e, ne'e servisu ita-boot sira haree, iha item servisu clearing ne'e konsege hotu ona. Clearing grubbing ne'e konsege hotu ona. Ita finaliza iha nia totál distánsia 1 kilo 845, tuir nia sira-nia relatóriu ne'e. Clearing grubbing ona, depois ida mós ida aterru ona, item servisu ida maka aterru. Tanba primeiru ita tenke halo clearing, halo ona estrada. Segundu tenke halo grubbing, hasai tiha ai-abut sira-ne'e, depois halo eskavasaun. Iha item eskavasaun mós iha, tanba sira tenke hasai tahu ne'e, tahu durante be dodok ne'e, sira tenke hasai fatin seluk, para ita bele aterru fila fali ho rai seletadu. Iha biban ne'e xefe aldeia Saben Abílio Ili sente haksolok ho rekomenda ba futuru la'ós aterru de'it, maibé presiza nahe ho simente, kompleta ho bee dalan no instala mós liña elétrika, tanba estrada Saben lokaliza kedas iha fronteira ho nasaun viziñu, ho nia distánsia la to'o metru 100. Kuben mo haifi, ha'u aile nebi Saben, op op tuka. Mes plena ti ha'u aile non lek, es maile masih tu ko famsat in nebi in moe. Mes aile minau bam tingki tehe ala ma oe lalan. Oka mi ben, oka pasan lampu jalan kalan sa, na tuin i es batas. Te Indonesia mes ke nu bantam nem. Entretantu, totál populasaun iha aldeia Saben hamutuk maka 300, no projetu reabilitasaun estrada ne'e ezekuta husi kompañia Penseca Unipessoal LDA, ho durasaun servisu fulan neen, no daudaun ne'e simu ona orden servisu no ezekuta ona konstrusaun hodi hein kontratu definitivu ho autoridade RAEOA.